Hello Bhai absongnor no haino hailam chugo in channel ni kadal kaisa video hinga chingtini video ni bisingtwi sarai sarage saimanw nai hamjakma reang tumani reang kok eba kokborok kok saya hinga iba jwmatiya biba jwmatiya ni bahaikhe khwlai hinga Tripura ni bisingtwi kwbangma reang Debborma nai tung khalui dengno kwbangma jati no tongo hinga o bisingni hamjakma reang kaisa kokborok eba reang jati Hamjakma Reang ni video ro kwbangma borok ni comment ro nungoi tongo ta botumani reang kok bai video snamya tanggwi reang kok manya iko o comment no nai nailete sana thangga hinke hamjakma reang khorokca youtuber eba singer se te hinke bini youtube channel nadi eko 9+ se matro video upload khlaijak te obonoti se bini youtube channel 1,17,000 plus subscriber ongoi tongkha hinke hamjakma reang tamoro sangmo rsabai bolu kuro bai sini jaka hinke chanda meria rchamung no iko naidi o music अच्छा चलता हूँ दुआओं में याद रखना मेरे जिक्र का जुबां पे स्वाद रखना hinke o video naidi iko 1 lakh plus views faijak hinke bini youtube channel jotoni nahe kwbangma views adijak ongha iko naidi dil diye galna hine kaisa rsamu कच्ची डोरियों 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 से मैनू तू बांध ले iko naidi bo bini youtube channel ni bisingtwi kaisa silver play button bo mankha haidi hinke bini live style no kisafanu khutchao naile piano hinke bini nickname ongkha hemo te bini kame ba village ongkha teliamura toidu te bini religion ongkha Christian hinke boini family of 3 members se tongo bini babu boma and bo hinke bini education ongkha graduation bo complete khlaijak haidi hinke salaisi no hamjakma reang tanggwi reang kok eba kokborok kok saya hinke hamjakma reang ni bumalai jwmatiya se bohate reang phana serai phangchini jora jwmatiya ro baksa matungke bo bahaikhe reang kok ba manni maya phano kono problem krei hinke bo tabo kokborok kok eba reang kok no srungoi tongkho hinke bo try khlai do kokborok kok eba reang kok ro video khlainani angkhe mano ang kokborok kok thai dong kan ke ano kokborok community ni borok ano thanai dan kokborok ke temani saya temani reang kok saya nai norong already ang saga kabangma jadi hari ini interview kema saga ko yang saga dan ang try ko jimin no norong Bhai no ani saga kan ke ating nong kamong because the reang kok saya no bari ang community ro bayang as internet makaya kas matonya ang ani reang community ni bagi Bhai ano kaisa content chong sa tono reang kok jiwo ang thong jiwo reang ko hai pano ang kahamkhe samaya ko barang sirani do haidi hinke tabulai saimanw siano iba jwmatiya bahaikhe biba jwmatiya ni bai khwlai tabukni jora kwbangma borokni comments nungo ta iba jwmatiya ni vlogs eba bini youtube channel logo bahaikhe biba jwmatiya bini bai khwlai bahaikhe nongni sini jalai mung amotoi comments ro belai phano nungoi tongo hinke omonoti biba jwmatiya khorokca video tama saka naile diko angkhe no pui la malai mani ya aku ni sing jeng sini lai mani ta